Annog gyfeillion, dyma fi'n cael y fraint yma unwaith yn rhagor eich cyfarch chi drwy'r cyfrwng hwn. Gai yn gyntaf ddiolch i bob un ohonoch chi sydd wedi mynegu cefnogaeth a gwerthfawrogiad o'r ymdrechion hyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Gai unedd ddweud pat o'r hyfryd yw chi gael troi mewn i safleoedd eraill ar y cyfrwng hwn a gwrando a cael arweiniad gan eraill yn ei myfyrdodau a'r gwasanaethau a maen nhw'n rhoi ar y cyfrwng. Diolch yn fawr iawn i bob un ohonyn nhw. A gobeithio'ch bod chithau sy'n digwydd bod yn edrych ar yr ychydig sylwadau hyn yn nawr yn manteisio ar y cyfle i droi mewn at eraill a cael arweiniad ganddynt weithiau. Diolch i bob un ohonoch chi. Ges i'r fraint heddi o fod mewn cwrdd ordeinio. Cwrdd ordeinio Gareth Ioan, sydd yn cael ei ordeinio fel gweinidog i'r Arglwydd Iesu, ac mae ar hyn o bryd wedi bod ers nifer o fisoedd bellach yn gofalu am eglwysi Nant Ernys, yr eglwysi a fagodd e'r weinidogaeth, a hefyd eglwysi sydd perthyn i ofaledd sy'n ffinio a gofaledd ni, sef Bryn Iwan a Blaen Cod a Blaen Wein. A gai ddymuno'n dda iawn i Gareth ar i waith yn yr ardaloedd hynny. Pob bendith arno. Oedd hi'n hyfryd cael bod yno i dystio'r hyn oedd wedi digwydd. Ac fi'n siŵr y bydd Aled Jones yn cyfeirio at y cwrdd ordeinio yma. Fe oedd yn angofal yr ordeinio wrth gwrs, oherwydd i gysylltiad â Coleg yr Annibynwyr Cymraeg. Ac mae'n fraint yn bod ni gyd yn cael rhannu o weinidogaeth a Aled a Gareth Ioan yn yr ardaloedd hyn. Nawr by'r etholiad yn Unol Daleithiau'r America yn y penawdau am gyfnod go hir. Ac fe ddigwyddodd rhywbeth arbennig iawn. Fe gafodd gwraig o gefndiroedd ethnig lleiafrifol i dewis neu hethol i fod yn ddirprwy arlywydd Unol Daleithiau'r America. Kamala Harris yw ei henw ddi. Ac fe nath hi ddatganiad a gafodd gryn dipyn o sylw hefyd ar y cyfryngau yn ystod yr wythnos ddiwetha. Ac fe ddwedodd hi yn y datganiad hwnnw ei bod hi fel gwraig o gefndir ethnig lleiafrifol yn arwydd neu'n symbol o'r ffaith bod yn Unol Daleithiau'r America bod unrhyw un yn gallu llwyddo a cyrraedd y pegwn. A dyna oedd hi hymffrost hi, a dyna oedd hi hanogaeth hi, ac oedd hi'n annog merched ifanc eraill i beidio a phoeni yn ormodol ond i roi ac bydd y cyfle yn dod iddynt weithiau gobeithio yn ogystal. Ie, datganiad digon teg mae'n siŵr, ac mae'n siŵr bod llawer o bobl yn gweud amen i'r hyn a ddywedodd hi, ac yn dymuno y bydde pobl eraill yn gwneud yr un peth ac y gwnaeth hi. Ond teimlo'n anghysurus yn nes i, mae rhaid i fi gyfaddau. Am un peth, mae Kamala Harris wedi cyrraedd yr entrychion yn ei phroffesiwn fel cyfreithreg yn barod, ynddo fe. Ac mae hi wedi dangos yn go bendant mae person y sefydliad yw hi. Mae hi'n ymffrostio bod y sefydliad yn caniatáu i bobl i gyrraedd. Ond dim ond cyrraedd pegwn os ydyn nhw'n cefnogi'r sefydliad.
os ydyn nhw'n bolon ffito mewn i'r sefydliad. Os ydyn nhw'n bolon mabwysiadu gwerthoedd y sefydliad. Fel y gwnaeth hi. A bod yna gyfle felly i bobl sydd yn derbyn gwerthoedd y sefydliad i fynd ymlaen o fewn y gyfundrefn sydd ohoni. Nawr, mae'r un peth yn wir, nid yw'r un graddau o bosib, ond mae'r un peth yn wir yn ein trefn ni neu'n cyfundrefn ni yma yn yng Prydain yn ogystal. Ac I chi'n cael pobl uchelgeisiol yn troi cefn ar nifer o bethau maen nhw'n credu bydden ni dala nhw nôl mwyn llwyddo o fewn y sefydliad. Ac mae hynny'n perigofyd. Oherwydd mae pobl sydd â doniau arbennig iawn sydd yn falle fod y gair cam ddefnyddio yn ychydig yn rhy gryf, ond sydd yn ei defnyddio nhw mwyn llwyddiant personol a hynny ar drail y cymdeithas neu'r cynefin lle maen nhw wedi cael eu magu ar diwylliant, maen nhw wedi cael eu magu ynddo ac yn y blaen. A llwyddiant personol yn cael ei roi o flaen popeth arall. I ni'n byw mewn diwylliant lle mae pobl yn credu mae'r hyn sydd yn holl bwysig yw i ddefnyddio'r ymadroddion poblogaidd dod mlaen yn y byd. Gwneud yn dda I ni'n hunain. Dyna'r math o feddylfryd sydd wedi cael I greu yn y diwylliant ni yma hefyd. Nawr, gallwn ni droi I lythyr Iago yn y Testament Newydd I weld siwt mae e'n ymwneud ar pwnc hwn. Achos mae e'n I drafod yn y lythyr, yn y drydydd bennod o'r llythyr, mae e'n dweud hyn. Pwy ohonoch sy'n meddwl I fod yn ddoeth ac yn gall? Dyle ddangos hynny yn y ffordd y mae'n ymddwyn. Mae doethineb go iawn yn gwneud aioni heb frolio am y peth. Ond os ydych chi'n llawn cenfigen chwerw ac uchelgais hunanol, does gyda chi ddim lle I frolio, am fod peth felly'n gwbl groes i'r gwirionedd. Dyna'r math o ddoethineb, nid dyma'r math o ddoethineb mewn un dwi, y mae Duw yn ei roi I bobl, yn hollol i'r gwrthwyneb. Mae doethineb felly yn beth bydol, anysbrydol, ac yn dod o'r diafol I hun. Ble bynnag mae cenfigen ac uchelgais hunanol, byddwch chi'n dod o hyd I anhrefn a phob math o ddrygioni. Ond mae'r doethineb sy'n dod oddi wrth Dduw yn y lle cyntaf yn bir. Mae hefyd y meithrin heddwch, a fwynder, cydweithrediad, caredigrwydd a gweithredoedd da. Mae'n gwbl ddiduedd a diragrydd. Bydd y rhai sy'n hybu heddwch trwy hau hadau heddwch yn medi cynheuaf o gyfiawnder. Dyna beth mae Iago'n gweud. Nawr, mae eisiau edrych ar hyn, wrth gwrs, yn ei gyd-destun. Iago oedd brawd Iesu. Mwy na thebyg, mae rhan fwyaf o ysgolheigion yn cytun ar hynny o beth. Fe oedd peneth yr eglwys yn Jerusalem yn y cyfnod cynnar iawn hynny. Ac fe gas I ferthyru yn Jerusalem. O Iago yn rhoi cyfarwyddyd I gwahanol eglwysi oedd wedi cael ei sefydlu ar siwd y dylen nhw fynd ati I gyflawni gwaith fel eglwys a rhan holl bwysig o waith yr eglwys wrth gwrs oedd addysg. Mae'r ffydd Gristnogol o'r dechrau yn deg
o ddyddiau Iesu ar y ddaear wedi rhoi pwys mawr ar addysg. Aeth Iesu am bwyty'r lle yn dysgu pobl, yn ogystal â chyhoeddi'r efengyl a gwella pobl, iachau pobl. Oedd e'n dysgu nhw yn ogystal. Ac felly mae addysg yn holl bwysig. Nawr, yn y cyfnod hwnnw, oedd yna fath o gyfundrefn addysg yn y Dwyrain Canol, yn y byd Helenistaidd, Groegaidd. Mi roedd lot o ysgolion am bwyty'r lle, ac mi roedd y bobl oedd yn arwen yn yr ysgolion hyn yn bobl hynod iawn o alluog, ac mi roedd nhw yn hyfforddi arweinwyr gwleidyddol ac yn y blaen yn y gymdeithas, yn y cymdeithasau hynny yn y cyfnod hwnnw. Ac fe ddaeth yr ysgolion hyn yn rhyw fath o template i'r modd yr oedd yr ysgolion Cristnogol yn sefydlu, fel oedd yr eglwysi Cristnogol yn gwneud ei gwaith. Ac mi roedd person arbennig yn dod yn arweinydd o fewn yr ysgol ac yn hyfforddi bobl ifanc yn y ffydd Gristnogol yn ogystal â phethau eraill. A byddai pobl yn dod i wrando arnyn nhw ac yn dod yn Gristnogion wrth wrando arnyn nhw yn aml iawn. Pobl fel Origenes, mi roedd yn Alexandria yn cynnal ysgol holl bwysig. Oedd Irenaeus yn Lugdunum neu Lyon yn Wlad Gal yn gwneud yr un modd. Iestyn Ferthyr yn Rhufen yn gwneud hynny. Tertullianus yn Carthag yn gwneud yr un modd. Oedd rhain yn ysgolion hynod o bwysig a dylanwadol. Nawr, buodd hyn am ganrifoedd, wrth gwrs. Dyna oedd y drefn am ganrifoedd. Ys bod ni'n mynd mewn i'r oesoedd canol pan ddaeth y newid wedyn ni yn y gyfundrefn. Nawr, mae Iago yn anerch y bobl sydd yn arweinwyr yn yr ysgolion yma. Ac mae yn dweud wrthyn nhw, achos mi roedd yna dipyn o dyndra rhwng y gwahanol ysgolion y gilydd, hyd yn oed yr ysgolion Cristnogol a'i gilydd ar wahanol adegau, oedd dipyn o dyndra rhwngddyn nhw. Ac mae Iago yn eu hannog nhw i beidio a mynd ati iddi i drial wneud ei hunain yn well na phobl eraill. Pido a creu'r argraff i bod nhw am feistroli i crefft mwyn hunan-gais, mwyn dod yn enwog ac yn bwysig ei hunain. Pido creu uchelgais hunanol mas o'r gwaith holl bwysig yma o ddysgu i gyd Cristnogion ac i gymell eraill i ddod yn aelodau o Eglwys Iesu Grist. Nid cystadleuaeth mae honno fe. Ac mae e'n dweud yn y llythyr hwn, yn yr adran yma, mae'n cyfarch yr athrawon ar ddechrau yr adran, y drydydd bennod, brodyr a chwiorydd, nid lle pawb ydy ceisio bod yn athrawon, sy'n dysgu pobl eraill yn yr eglwys. Dylech sylweddoli y byddwn ni sy'n dysgu eraill yn cael ein barnu'n fwy llym. I ni gyd yn gwneud pob math o gamgymeriadau. Ac wedyn ni mae'n mynd i drafod ffordd mae pobl yn rheoli'r tafod ac yn y blaen. Dyna un camgymeriad y gall bobl wneud yn dyfa yw wneud defnydd gwael o'r tafod. Yna mae'n dod ymlaen at yr adran yma am bwyty hunan-gais. Am bwyty uchelgais hunanol. Nid dyna dylen ni wneud wrth yn bod ni'n addysgu yn plant. Ond fi'n ofni mai dyna yw'r hyn sydd yn digwydd yn ein diwylliant ni, yw gwneud iddyn nhw deimlo
bod angen yn lwyddo mwyn nhw'i hunain. Mwyn gwneud yn dda iddyn nhw'i hunain. Fi'n credu yn bersonol y dylai pawb cael uchelgais. Ond y cwestiwn yw, ynddo fe? Pa fath o uchelgais? Uchelgais i beth? Nawr, fel aelod o Eglwys Iesu Grist, fel un sy'n ymdrechu fod yn ddisgybl i Iesu, yn sylweddoli mae uchelgais y dylen ni gael yw i helpu i ddod â teyrnas Dduw yn fath. Dyna'r uchelgais. Dyna i fi'n gweddio amdano. O hyd ac o hyd. Dyna i chithau'n gweddio amdano. Bob tro ni'n adrodd gweddi'r arglwydd ac yn gweddio'r weddi honno, i ni'n gofyn ar ei deyrnas Dduw i ddod yn faith i ni gyd yn gallu bod yn rhan ohono ar y ddeiar yma. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deled dy deyrnas. I ni'n gweddio amdano fe. Dyna'r uchelgais. Gweld byd wedi achub. Bod yn rhan o fyd wedi achub. Bod yn rhan o deyrnas Dduw yn ei holl ogoniant. Dyna'r uchelgais. Bod yn rhan o ymdrech i ddwy'n hyn i fodolaeth. Dyna'r uchelgais. Nid uchelgais hunanol. Nid uchelgais i fi nid yn dda i fi'n hunain a cael digon o gyfoeth a digon o bethau. Na, yr uchelgais yw helpu Duw i achub y byd. A hyn dylen ni annog ar hyn pobl ifanc wrth yn bod ni yn ei helpu nhw ymlaen gyda'i haddysg. Gwranda, pwy ddoniau sydd gyda ti? Beth wyt ti'n gallu gwneud? Mae doniau gyda pawb. A'r pethau gwych yma ti'n gallu gwneud, defnyddio nhw. Datblyga nhw. Gwna'r defnydd gorau ohonyn nhw. Defnyddio nhw i helpu eraill. Pa swydd gallu di gael a fydd yn golygu bod ti'n defnyddio'r doniau ac yn mwynhau beth wyt ti'n gwneud mewn modd i fod o fendith i eraill. I fod o fydd i eraill. I fod o fydd i deyrnas Dduw yn ei holl gyflawnder. Beth allu di wneud i wellad y gymdeithas? Beth allu di wneud i wellad y genedl? Beth allu di wneud i gyfoethogi profiadau pobl eraill o fewn dy genedl di? Pa ddoniau sydd gyda ti? Sio gallu di fod o help? Fe garen ni, a gallai rhywun sydd yn cael llwyddiant tebyg i'n Kamala Harris yn America allu gweud yn gyhoeddus i fi'n enghraifft o rywun sydd yn dod i'r sefyllfa yma am y modi, am ddwyn, pobl yn nes at deyrnas Dduw, am modi, am helpu i achub y byd yma o'r holl beryglon sydd ni fygwthau. Dyna garen ni weld. Mae'n siŵr mai dyna garen Iago hefyd i weld pobl yn gwneud. Chi'n gweld, mae e'n pwysleisio cydweithredu. Chi'n cofio meithrin heddwch a ddwynder, cydweithrediad, caredigrwydd, gweithredoedd da. Na allan ni ddefnyddio noniau i hybu'r pethau hynny. Helpa fi wneud hynny o Dduw. Helpa ni i wneud hynny fel unigolion ac eglwys. Yn enw Iesu. Amen.